Arkadaşlar bugün Kuşadası Güzelçamlı'dayız. Bu evlerden bir ev tanıtmaya çalışacağım. Bu evler emin olun çok özel evlerdir. Açılımını da yapacağım. Benim için özel. Bunu canla, başla, şefle size anlatacağım. Söz konusu evlerimizin fiyatı 15 milyon TL. 15 milyon TL. Şimdi neden özel, neyin nesidir diyeceksiniz. Bir kere Milli Park'a çok yakın. 1 kilometre ya da 1500 metre yakınlıktadır. 3+1. Ama işçilik muazzam. Bakın böyle işçilik, ben de uluslararası fuarlar yaptım, gezdim, dolaştım. Ama bu işçiliği başka yerde bulamazsınız. Gerekçesi nedir? Yavaş yavaş okuyacağız. Yavaş yavaş okuyacağız. Geniş bahçeleri var. Milli Park'a yakın. Ben bir şey söylemeyeceğim. Beraber bakacağız. Söz konusu evi yapan beyefendi üniversitede eğitim görevlisi, mimar. Hatta biz tanıştık. Benim çocuğun da hocası. Babası da inşaat mühendisi. Yani Türkiye mal olmuş değerli bir hoca, bir üstad. O vesileyle benim için özeldir. Öyle Avrupa'da Ali şunu yaptı, Veli şunu yaptı. Bu işçilikte bulamazsınız. Fiyat da 15 milyon TL. Hatta euro dediler de ben de hocam dedim. Ya bizimkiler işte hani böyle milli paraya saygımız olduğu için sitem ediyorlar. O zaman dedi ki TL söyleyelim. Fiyat da yakında güncellenecek dedi. Sevgili arkadaşlar bu evimizin girişi. Bu girişi bir gösterelim. Söz konusu evimiz bitişik nizamdır ama bazı müstakil evlerin bahçesinden daha geniştir. Bu güney tarafında bir teras. Yerdeki taşların menşeini görüyorsunuz. Çok kaliteli taşlar. Bahçemiz de bu arkadaşlar. Bahçemiz de bu. Havuz nerede? Havuzu göstereceğiz. 12 tane villamız var. Burada hepsi bir havuza ortaktır. Genelde insanların bir kesimi, geneli demeyeyim de bir kesimi ortak havuzlu değil de site istiyor ya da ortak havuzlu istiyor. Bakımı zor olur vesaire diyenler için ideal bir yer. Harfine göre bütün imar kuralları ne emrettiyse o ölçülerde yapılmış. Çünkü mimar beyefendi, üniversitede hoca olan bir beyefendi yapmış. Ben de benim çocuk da mimar ya, onun talebesi. Biz de öyle sohbet edince tanıştık. Değerli arkadaşlar, bu tarafta havuz tarafına bakan kuzey tarafındaki teras. Buradan bir daha bahçemizi okuyalım. Benim için de onur verici bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Siz şimdi bu işi yapıyorsunuz. Bir yere gidiyorsunuz. Bir ülkenizde bir akademisyenin evini çekiyorsunuz. Beyefendi akademisyen başarılı bir öğrencisinden size bahseder ve o öğrenci benim çocuğumdur diyorsunuz ya. Ondan daha mutluluk veren bir şey olmaz. O yüzden benim için özeldir. İnşallah sizin de özel olur. Gelir bakarsınız arkadaşlar. Burası ne? Burası da herhalde güneşlenme alanı. Neyse hocam yapmış da buralar neyin nesi? Buralar herhalde daha eksikleri var. Tamamlanacak. Bunlar ortak alanlar arkadaşlar. Ortak alanlarımız bunlar. Binaların dış cephesi. Beyefendi hocamın babası da inşaat mühendisi, dedi ki biz dedi işte boya falan yapmadık. Dış cephesine komple o pahalı seramiklerden, panel kaplamadan daha pahalı seramik kaplama, diğer dış cepheye uygun menşeli kaplamalar yapmışlar. Evin içindeki işçilik olağanüstü güzel. Bu da 12 villalık söz konusu sitemizin havuzu arkadaşlar. Aidatlar derseniz henüz belli değil. Kuşadası Milli Park'a çok yakın. Dilek Yarımadası ikliminde 15 milyon TL fiyatını söyledik. Yani insanlar yerleşik düzene geçmiş. İşte Allah kimseyi yalnız bırakmasın, kimseyi kimsesiz yapmasın, kimseyi böyle işte vatanında sürgün etmesin, bir şey yapmasın. Öyle insanlar bir arada olunca bambaşka güzel bir dayanışma olur. Ve değerli arkadaşlar burada neler var? Evin içine gireceğiz. Burada da ısı pompası vesaire koyarsınız. Bu tam nizami yapmışlar ya. Şimdi hani hepimiz araç kullanıyoruz ya, hepimiz araba kullanıyoruz değil mi? Ama birçoğumuz usulüne göre kullanmıyoruz değil mi? İşte bunlar da tam işin hocası olduğu için o labirentler, onlar neyse proje müellifi, işte onlar olduğu için harfiye milimetrik yapmışlar. Şimdi bazen gidersin yurt dışına, çatılar böyledir ya. Bizim bir arkadaş var Maraşlı, Maraş'a da selam. Benim Tevfik abi çatıları biraz büyük yap dedi. Sen Türkiye mi zannettin? Dedi hayatta izin yok. 5 santim bile yükseltemiyoruz dedi, standartı var. O yüzden bizimkiler de standardı neyse onu yapmışlar. Bakın
Buralara bile seramik kaplama yapmışlar. Balkonların altına bile yine o ahşap dış cepheye suya neme dayanıklı kaplamalar yapmışlar. Sonra burada bir şey daha var. Can. Can, bu alan da bizim. Bu alan da bizim. Burada ne var ya? Valla burada bir şey daha var. Burada da klima üniteleri vesaire girecek herhalde. O kadar hocam bir şey yapmış ki çabuk sabırsızlandım. İçeri gireceğim. Sevgili arkadaşlar, burada da bir şey var. Can, burayı da gösterecek misin? Ya bunlar da hep alüminyum, öyle sıradan bir ürün değil. Buraya da bir musluk var. Başka şeyler konulur buraya. Ve yemek yiyen adam var ya, sofra uzak da olsa elini uzatır ya. O anlamda siz de alacak olsanız gelir bakarsınız. Şimdi kapının kalınlığına bakın. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın, eve merhaba diyeceğiz. Kapının asaletine bakın. Ağır, kaliteli bir kapı. Merhaba ev dedik. Metrekaresine göre çok ideal tasarlanmış bir ev. Merhaba ev. Yerden ısıtmalıdır. Çok öyle cafcaflı, göz boyamalı değildir. Kullanışlı bir ev. Şimdi evet, 15 milyon TL. Güzel, çamlı. Bakın, kapılarda eşik yok. Ev full akıllı bir ev. Elektrik aksamı oldukça güzel. Vestiyerimiz burada. Metrekaresine göre, yani bu arsayı size verseler siz nasıl bir ev yaparsınız? Bundan iyisini bir hoca tasarlamış yani. Ve arkadaşlar, burası da vestiyerimiz. Vestiyerimiz bu. Ürünleri çok kaliteli. Sade, temiz. Evin beyni de burada. Burayı gösterdik. Bu da bir tablo. Ne kadar mı? Polyester mi ne? Ve değerli arkadaşlar, geniş bir tuvalet. Bakın ne kadar rahat. Bakın, kocaman bir Hilton dolap var. Burada da bir tablosu var. Bunlar da tekrar ahşap giydirme. Buranın taşları ayrı, oranın ayrı ve eşik de yok. Eşik de yok. Sonra yüzümüzü çevirdik. Geldik salon ile mutfak. Bakın Can, bu mutfağı bir göster Can. Yok gerçekten biz niye böyle ev yapamıyoruz? Doğramalar Linea Rosso'dur. Bakın mutfağın güzelliğine bakın. Birileri böyle 500 metre yapar ama bu mutfağın rahatlığı yok. Geniş bir evye, ancak böyle kurumsal yerlerde, askeri mutfaklarda, levazımlarda olur ya. Bak ne kadar kullanışlı. Kimisi ufak, böyle nasıl yapacaksın? Menşe böyle tek parça gibi. Dolabımız bu yukarıya kadar gitmiş. Ankastramız burada, filtresi de burada. Sonra yüzümüzü çevirdik değerli arkadaşlar. Tekrar burası, bu dolaplar şarküteri vesaire. Bura mikrodalga, burası da şişman bir buzdolabı. Bakın, ufak bir buzdolabı değil, şişman bir buzdolabı. Evin alanına göre tasarım mükemmel. Şimdi mutfağa dayalı olarak, naif, huzur isteyen insanlar için ideal bir adrestir. Mutfağa dayalı olarak bahçeye çıkıyor zaten. Dilersek o sürgülü kapıyı açar, sabah güneşini görürüz. Burada bir yemek masası. Mutfağa dayalı olarak tekrar burada mutfağın devamı var arkadaşlar. İçindeki ledler de yanıyor da biz yakmadık. Tekrar burada bir dolabımız var. Şimdi yol aldık, geldik. Bu oturma grubuna bakın. Ya bir ekmek al, ekmekçiden al, bakayım nasıl oluyor. Keyfe keder yapmışlar bizimkiler. Değerli arkadaşlar, burası da oturma alanı. Mini bir televizyonumuz var. Öyle mafyavari bir ev değildir. İşte bu da oturma alanı. Gösterdik değil mi? Yemek alanı, mutfağı, kapının girişini. Merdivenin göze... Allah! Can. Da ne güzelmiş ya. Merhaba. Ya biz hemen gidiyoruz, buraya bir tuvalet koyuyoruz. Kimi gidiyor buraya o yalancı çiçek koyuyor. Gördün mü Can? Ya işte bu böyle. Yok mimar. Al sana. Ve arkadaşlar bak, bunlar ahşap, bunlar mermer. Bu ahşap, bu mermer. Öyle ışıkları yap. Sonra 2 yıl sonra ledler gitti. İnsanlar öyle bekliyor. Ben de artık o ışıkları yapıyorum. Madem sağlıklı, hiç yorucu değil. Ninnoş teyzeler, Emine anneler. Bakın oradan çıktın evladım. Ayağımın sıvısı, dizlerim bitti. Kimse bana bakmıyor demene gerek yok. Tek başına buradan çıkarsın. Sevgili annemiz. Ve geldik. O merdiven kovasını da bir göstereceğim. Ne kadar güzelmiş o merdiven. Ya al sana ev. Ya şimdi biz yapmayız, etmeyiz diyorlar ya. Nasıl her şeyi yapıyoruz. Ve arkadaşlar sabah ben Mitsotakis'in haberini okudum, İsrail'in haberini okudum. Demek biz yapınca bazı şeyleri yapıyoruz. O konuyu da iyi anlayanlar anlamış ne demek istediğimi. Yapan yapıyor. Artık bizi kimse kandıramaz. Burası da
Değerli arkadaşlar, ne güzel planlanmış. Burası da çamaşır makinesi yeri arkadaşlar. Havlu mavlu koyarsınız üstüne. Bak el ayak altında değil. Ne kadar güzel. Sonra Can hangi odaya hangi... Ve burada da Milli Park ikliminde yerde ısıtma var. Hilton dolapların güzelliğine bakın. Mermerdir. Bu içindeki ürün nasıl bir şey, bu ürünleri ben ilk gördüm ya. Demek ki var da biz bilmiyoruz. Bu vitritiye malzemeleri. Vitra ve Can burayı iyice oku, ben çıkayım. Ben çıkayım, bir şey daha göstereceğim. Tamam. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar, yerden ısıtma yapar arkadaşlar kablo başlarına. Böyle menşei belli olmayan, elini atıyorsun kırılıyor. Gördünüz mü ne kadar nizami olmuş? Ne kadar nizami. Bu acaba bu sensör mü nedir? Bir sensör var. Buhar sensörü müdür? Nedir? Onu da bilmem. Pencereyi bir daha göster detayını. Sana zahmet kapıya doğru bir git babam. Özür dilerim. Çünkü o detaylar önemlidir. Sıkılma. Söylememiz lazım. Bakın arkadaşlar. Buradan da özel yapılmış. Gördünüz mü? Bu detayları söylememiz lazım. Bura tek taş. Buralar baklava ufak ufak taşlarla yapılmış. Çok detaycı. Su gideri ayrıca güzel. Böyle işten hani keşfedesiniz diye söylüyorum. Kapıda da eşik yok. Sonra yüzümüzü çevirdik, geldik yatak odasına. Ebeveyn banyoludur. Yerdeki döşemeler ahşaptır arkadaşlar. Dolabımız burada. Yatak çok rahat. Bakın ben burada çok rahat hareket ediyorum. Çok rahat hareket ediyorum. Önünde de güzel mi güzel Dilek Yarımadası dağ manzarası var. Şimdi içindeki banyoyu da gösterip o güzel taşlarda gösterdikten sonra öndeki balkonu göstereceğiz. Sonra da ikinci ve üçüncü odamızı göstereceğiz. Ondan sonra seni de yoracağız. Yorduk. Yorulmadan ekmek yok. Ben de eğileyim. Oh. Evet bakın tekrar duşakabine bakın. Bu öyle klasik duşakabinlerden değil. Bu taşları gördünüz. Heyecan veriyor. Bu alttaki küvet gibidir. Küvet gibi. Bakın tek bir parça polyesterdir. Taşların güzelliğini gördünüz. Duşakabin yaptım. İşte bozuldu. Nerede kulpu mülpu arayışında olmasınız. Şurada dik bir pencere var. Bakın. Bu nasıl açılıyor? O kadar hocam güzel bir şey yapmış ki biz kullanmayı bilmiyoruz. Valla bu böyle açılıyor. Bir de üstten açılıyor. Alın size. Yürüyerek her yere de gidersiniz. Neyse. Canı da yoruyoruz ama yorulmadan ekmek yok. Ve gömme balkon. Bakın. Gömme balkon da ayrı bir şeydir. Bu balkon gömmedir. Yani bir oda gibi, bir kış bahçesi gibi. Yani oradan esinti geri balkon olsa ne yazar? Bu kullanışlı olmasa. Bir rüzgar oradan geliyor, balkonda duramazsın. Ama fırtına olsa, yağmur yağsa, çamur yağsa siz bu atmosferde mutlusunuz. Yani gömme balkonun bu kadar güzel detayı var. Dağ manzarasını da gösterdik. Yol aldık, geldik. Geldik muhterem arkadaşlar. İkinci odada bu. Evet. İkinci odada bu. Bu ne kadar? Yukarıdan aşağıya kadar panjurlar kaliteli. Bakın bunlar sabit, üstü açılıyor. Çok da kaliteli yapılmış. Dilerseniz panjuru açarsınız. Dilerseniz bunu açarsınız. Ya bu milimetrik hakkını kullanmış hocam. Milimetrik yani hak var ya, ben 50 santim büyük yaptım. İşte diğeri de belediye kabul etmedi, bağış istedi falan değil. Bu hakkı neyse milimetrik kullanmış. Bu dolabın arkasında mini bir dolap var. Oluşu olmayışından 1000 kat iyidir. Yani milimetrik yasal kurallar ne emrettiyse ve ne kadar hak verdiyse o hakkını kullanmış. Ve bu da üçüncü oda arkadaşlar. Öyle tekrar diyorum, mafyavari bir ev değil. Tatlı, huzurlu bir ev. Ben de Avrupa'ya zaman zaman fuarlara giderim. Bazen Avrupalı, halis bizim Türklerin evine de gidiyorum. Yabancılara da gidiyorum. Yabancıların evlerindeki sıcaklığın daha fazlası burada. O yüzden kapıların yüksekliğine de bakın. Merkezi klima sistemi var. Bakın kapılara bakın bak. Hiç lento vesaire yok. Kapıların yüksekliği. Çatıya çıkış biliyorsunuz zorunludur. Bakın mekanizmasını ne kadar güzel yapmış. Oradan merdivenle mi çıkılıyor, ne çıkılıyor. Sonra sağlık için kimisi böyle alçıya çok bastırıyor ya. Bunlar farklı arkadaşlar. Değişik bir sıva yapılmış. Onlar göz yormayan lambalardır. Kaç dakika oldu Can Bey? 14,5. Vallahi burası buranın hastası olur. Yani kimi öyle kurbağa arabalar alır ya, alır zevk. Yerdeki döşemeler, buralar granit mutfak alanı, bu taraf ahşap. Çok da şirin bir ev. Evlerin en güzeli sizin olsun, saygılar, hürmetler, iyi günler.